Sally Channel tawh maw, kihol thei na hun nong pia. Lungdam mahmah ing ei. Ina hehpihna tawh nang le nang tawm khat hong ki-introduce masa in la, na min bang hia, Khamtung gamah koi teng teng maw? Innkuanpih, ta bangzah nei a, tu laitak na tenna koi teng cih dan tawm khat hong kigen thei dia? Lungdam ei, tuni Topa hong gelsakna tawh Topa in hun pha hong pia in ah, hih tengah Zomi Sally Channel te in ah interview na nong neih theih man un ah kei zong lungdam mahmah le angtang mahmah ing cih a masa in pulak masa ing ei. Tua khit ciangin ah kei pen ka min Cing Nem Sian hi in ah, ka min neu pen Sian Tawng hi maw. Sian Tawng hi in, a tamzaw in Sian Tawng tawh thei in, ka pute pawlkhat in bel Nem No cih khawng, tuate ka naute, kei sang nau zawte pawlkhat in zong U Nem cih danin, tua danin hong kisam in ah. Tua hi in, Zogam ah ka khua pen Phaiza, Phaiza hi in, hih lamah USA ah pen Florida, Miami ah ka pasal tawh Topa hong piak ta thum tawh maw, Florida, Miami ah tu laitak ka ten laitak uh hi cih tua hong pulak ning ei leh. Na album thak Phattak Cing Topa cih album nong hawm khiat theih lungdam pih uh leh angtanpih pah mahmah ing ei maw. In hih album sungah kua tengin la hong phuahsak a maw, music kua tengin hong tumsak a, mix down khawng ahi zong, mixing, mastering, video cihte pawl kua tengin, kua teng tawh khut kilen cih khawng khat nong hawm sawn thei dia? Hawm sawn thei mah ning ei. Hih Phattak Cing album pen, Phattak Cing Topa cih album pen laphuak Sia VC Mang, tua ciang Sia Steven Mang, tua ciang Sia Tial Mung Bawi, tua ciang Sia Jerry Kap, Sia Teng Khai, tua teng nga kiang pana Topa hong piak late hi in ah. Tua khit teh music hong tumsak pen guitar hong nusiasa hi sanggampa Kimpu Seven, tua ciang a bass pen U Cin Pi, tua ciang drum pen Wei Phiu, keyboard pen Mung Mung cih dan hi in ah. Tua khit teh a music arrangement le arrangement hong bawlsak zong Kimpu Seven le Mung Mung mah maw. Tua khit ciang la hong sakpih zong om in ah, tua la hong sakpih pen Sia VC Mang le Sia Steven Mang, amau gel tua sa in ah. Tua khit teh harmony hong sakpih pen Sia VC Mang, Sia Steven Mang mah, tuate Khek Boih tawh, tua teng hi in. Tua khit ciang video tawh kisai, video hong zaihsak pen, hiah USA ah video hong zaihsak Zam Khat maw, Zam Khat hi in ah, Zangkong ah pen Mungpi Pamela, Pamela ci in ah, Mungpi Pamela hi in. Tua khit ciang Kawl ah video hong zaihsak pen ET Dream Production ci maw, ama pen ET Dream Production hi in ah. Video teng edit hong bawlsak pen Zam Khat le Mungpi Pamela, amaute gel hi. Mixing le master hoih taka hong bawlsak pen Sia Chi San Mawng PTL hi maw. Cih dan teng hi in ah. Tua teng hi in teh maw. Tua album sungah nang i phuah la khawng om hia? Aw, kei phuah la khat om mah ei, dawng khat om mah ei. A thulu pen bang ahi hia? Kei phuah pen Hong Zang In a cih pen hi. Tua leh hih sungah la lam ahi zong, music lamah hong buaipih mahmah hi. Hong nusia sa Sia Kim Pu hong nusiat vatna hangin maw, hamsatna ahi zong, tuate bangci dia amah na phawkna cih dan khawng tawm khat khawng nong gen thei dia? Gen thei mah ning ei. Tua pen bel Kim Pu tawh kisai bel hong nusiat teh ka mau bing mahmah maw, phawkna zong tam mahmah. Tua ciang ka masuan vuah, ka haksatna uh zong tam mahmah in ah. A diakin ah huihvai ko hih album vai tawh kisai peuhmah pen vai khempeuh Kimpu ka ap uh hin a vek a, a Kimpu in tavuan hong laksak hin. Tua ahih cianga lamet lo piang nusiat ciang ko a dingin kamau uh bingin van gik mahmah, masuan hong bing mahmah in ah tua hamsatna om in, tuate phawk phat deuhna bel vai khat peuhpeuh om ciang ko le ko a ka din uh teh tua zong hamsa in ah tuate zong nak phawk mahmah ung. Tua ciang Topa thupha tawh tun hih album aman hong nusiat hanga album teng kingah ta in ah tua vai teng sianga ka ngah uh ciang zong ka phawkna uh khang mahmah maw. Tua teng gen ning e leh. Phattak Cing Topa cih thulu hong piankhiat zia tawm khat nong gen thei dia? Hih Phattak Cing Topa cih thulu pen bel ka nuntakna ka neu a kipan tuni ciang dong ka nuntaknate ka et toh ciangin ah Pasian hang bekbek hi maw. Kei pilna le kei siamna ka hoihna tawh hih ciang tung ding hi leng pen koimah tung vet lo ding hi in ah Topa hang bekbek a hih ciang Topa nong kalsuanpih a hih ciangah hong koih ahih manin ah ka nuntakna sungah Topa pen kei a dingin phattak cing mahmah hi ei cih mu ka hih manin ah tua Phattak Cing Topa cih min kong piak uh hi. Hih album sungah la dawng bangzah bang kihel a hia? La dawng 15. Wah. Tam ei maw, tam ei. A tam pawl hi mai. In. Hih na la pen video zong om ci leng DVD tawh CD tawh maw. In khui khat bangzah a zuak sawm? US bang ai le maw? Hih bang khat album pen CD tawh zuak sawm phot maw. CD le USB tawh zuak sawm in ah CD pen 10, dollar 10 tawh zuak sawm in, USB pen dollar 15 tawh zuak sawm ung. DVD pen damdam in ah hih ka YouTube channel khawng pan tua damdam a khah sawm ung. Kiman mahmah ei maw, in dawng 15 ta hi na. Kiman mahmah ei. Tua dawng 15 lakah na deih a vekin bel a hoih khin hi mah. Ahi hang na deih mahmah dawng thum a thulu nong gen thei dia, kua tengin tua teng phuahsak cih. Ka deih ci leng bel a veka ka deih vive hi maw. Ong phuaksakte kiang zong ka teel ngiatngiat hi na, hoih ka sak mahmah, a thu la hoih sa, a aw la hoih ka sak mahmah teng ka lak hin, ka sak mang ciang a vekpi a ka paih ding om vet kei, hoih ka sak vive hin. Ahi zongin ah dawng thum tua dana hong teelsak naih teng hong teel ding hi leng, kei i phuah hong zangin cih pen zong ka nuntakna sungah Topa a dinga ka ki-apnapi tua hin, tua nambat khatna hong zangin maw. Tua khit ciang hih album thulu ahi Phattak Cing Topa cih pen Topan hih ciang bangmah lopi, hih ciang hong tutna, hong lapsangna ci ni, hih cianga hong kalsuanpihna, tua lungdam kohna la kei a ding ngiat a Sia VC Mang in hong phuahsak maw. Tua zong ka deih mahmah khat. Tua khit ciang khat pen Zogam la hi na, a thulu pen Jesu lianbelsak ni cih hin. A phuak pen hong nusiasa mah ahi Pu Leng Tong Pau No. Ama phuah hin, hih la zong ken hih bangci deih a, gam thupite, hih gam minthangte i tun cianga i nuntak dante ka etteh, i tate khong ei pau khong thei nawn lo, cih dan khong, i lai khong thei nawn lo, i ngeinate thei nawn lo, cih dana hong om ding pen, tua ka ngaihsut cianga ka lungtang sungah hong phul lo mahmah in, a thu hoih ka sak teng gen in, Pu Leng Tong Pau No ahi la in hong bawlsak in cia, a thu teng amah a gen a ka phuahsak in, tua zong ka deih mahmah khat. Tua teng hi, Jesu lianbelsak ni cih tawh, Phattak Cing Topa cih tawh, hong zang in cih tua teng thum. Tel khen ning ei leh, lungdam ei. Lungdam. In hih album hong piankhiatna dia kum bangzah bang hun sung na la? kum 5 bang a cing hi mai ei lo. Koi lai mun tengteng a maw, koi lai US gam bek ai lo, koi lai mun bang gam teng khawngah, bang hun khawngah kingah thei tam? Hih khui pen US gam sung teng pen tu kha February kha sung peuhmah in Zomite omna tengah maw, hih US gam Zomite omna tengah puak sawm ung. Tua khit ciang hih US gam ahi lo Australia cih lam ahi zongin, Europe gam lam cih teng ahi zongin, gam pua teng ci mai ni, US lo teng bel mai kha March kha sung peuhmah in puak zawh ding na hanciam sawm ung. Ci kik seisai la, hih album na bawl ma in ah studio sungah la na khum ngiat maw, mi album sungah i zong na le zongah studio sungah na sak limlim la dong bangzah ngai ka tak? Studio sungah ka sak limlim pen hih a phuaih a ci ni a, bangci dia, la pawl dan a ka sak cih khawng le duet cih dan a ka sak teng tawh a kigawm in hi leh dawng 20 kim a cing ta maw? Dawng 20 kim cingin ci in ah solo lian a ka sak bel dawng 7 kim hi inteh. Dawng 7, dawng 8 kim mah. Hih album pen na bawl masak pen mah hong suak pah ve maw? Na hi single album. He, single album a ka neih cilna hi. Tua leh lasiam Sian Tawng ciang kitheihna bang la pan ai tam, hih dawng 20 sung pan hong kitheih phadeuhna maw? Mipi lakah hong kitheih phadeuhna la bang la ai tam? Hi, tua pen ka khui khum masak album sungah ka pa masak cilna sung pan hi leh pen tua hong zangin cih ka phuah pen zong album sungah ka khumsa maw? Tua hi in ah kei a hiah single album ka bawl zawh cianga kong khum kik uh hin. Tua khawng tawh zong hong thei pawlkhat om maw? Tua ciang Topa tha tawh cih khat, tua Topa tha tawh cih tua tawh zong hong thei pawlkhat om in, hih tawh hong kithei pen cih veva ka gen ding thei keng. Pu Lengtong Pau No kum a lasak zawh Silver Jubilee 25 a cin lai-a ka sak tua pen tawh zong pawlkhat in hong thei om maw? Hih dawng pen hi inteh ci-a ka gen ding kong tel vat ding thei kei mai. Tua teng khawng hi mai inteh. Lasak e le bang hun pan khawng a na uk a kipat a? Lasak lian pen bel ka neu a kipan phial mah a la uk ing maw? La sa zel in ah biakinn khawngah. Ahi hang ka neu lai khawng bel solo danin bel ding ngam ngei keng maw? Lawmte tawh cih dan khawngah sa toto in ah. Ka nungak no khit khawng ciang solo khawng a ding ngam pan hing. Ka uk bel neu tung pek pan mah hi pian mai. Na nu na pate sung pana lasiam tawh kisai a khanggui kizom a lasiam cih dan ahi dia? Thei, tua lian in bel thei khol keng in ah, ka nu bel la uk mah maw, a nungak lai khawng la ka sasa hi, gospel khawng ka pai zel uh hi ci, amah zong bel la sa thei maw, a sak theih hang a paisuak khawng sa a luang deldel khawng hi khol kei nai hamah, a el thu cih dan khawng siam mahmah maw. Tua dan hi. Tua leh la kidemna cih dan khawng e leh na nei ngei a, pahtawina khawng na ngah ngei a? La kidemna cih lian, solo lian in na la kidemna cih lian nei ngei kei mai ing. Nidang a studio na lut le tutung a na album thak a studio na lut a kilamdanna cih dan khawng om hia, na muh thak khawng om hia? Studio lut pen bel lut cil lai khoi le bel i dip ko mahmah e maw. Bang ci dei a, kilim ngaihsut lua, kilim ngaihsut an i dip ko mahmah ina. Ahi hang tu ciang pen bang ci dei a, lut cil lai za dip ko lo in a, i lungsim khat suakta lele. Tua khat in kilamdang ing maw. Na late pen Kawlgam a kibawl ahih teh tua zong a lamdang pi khat hi lo dia maw. A kilamdanna pi khat hi lo dia maw. Hi mai, tua zong hi mai. Tua hi peuh mai. Nidang kuang a bel i khuak in a phual a om khawm hi kia le la kikhum thei ding a kituat lo maw. Ahi hang tu hun ciang a bel koikoi a i om zong a mun khat a om bang a a kikhum khawm thei ahihna tua zong hi mai. Hong phawksak ce lungdam ei. Tua le hih Zomi lasiam tampi tak e maw, ina a siam vive mah ina tua lasiam tampite lakah nang i na deih deuh le siam na sak deuh cih dan khawng mi nih le thum khawng a lakhia dih leng maw. Tuate nong gen thei dia, a vekin bel siam mah maw, ahi zong hih Zomi sungah siam na sak deuh nang i muh zia maw, nang i siam na sak deuh sawm maw. Gen thei mah ning ei tua bel. Tua tawh kisai bel la pen bel, la i cih pen bang ci dia, a style a tuamtuam maw me maw. A style tuamtuam maw mina, pawlkhatte tua style tawh a aw kituak mahmah om. Ahi hang a dang khat, style khat sa le a kituak khol lo zong om maw. Siamna a tuamtuam na cih banga a siamna uh a tuam tek hi, a vek ua siam vive hi maw. Ei mi sunga la siamte a siam vive hi na, ahi hang ken bang ci dei hia, siam kim ka sak pen, la khat peuhpeuh ah siam kim ka sak pen bel hong huaiham mahmah ningin pasal bang hi leh Sia Steven Mang le Sia VC Mang siam kim pen sa mahmah ing maw. Bang la, bang la sa zong ina siam kim pen sa mahmah kai cianga tu tunga ka album ah zong hong sakpih ngiat dinga ka na zot hin. Tua khit ciang numei ah hi leh pen nidang lai, mi masa lai hi leh pen Siamah Esther Cing San maw. Tua bel nak siam mahmah. A omdan khawldan hi leh a la tawh kizui a, a tat a hek ziate na dongin siam mahmah sa ing. Tu hun ciang khangthak ong, khangthak la siamte lakah hi leh bel Idol Niangpi. Idol Niangpi bel siam sa mahmah ing. A aw zong hoih maw. Tuate hi US lamah hi leh pen Sanboih zong siam sa mahmah. Tua teng gen deudau ning ei. A siam vive hi, a siamna uh a tuam tek hi na, kei telkhiat deuh ci ni ei. Lasak ahi lo maw, nang i uk a dang khawng, gentehna in kimawlna lam khawng ahi zong music cih dan khawng e. Lasak lian bek ahi lo, uk dang khawng na nei hia? Kivakna dang suak vem maw? Kivak pen bel siam luat la nei lo, uk loh luat la nei lo cih dan pian pawl hi na, kimawl khawng uk ing. US a bel hun awng ni bel baih ki e maw, ahi zongin a hun awng, i inn khawng ahi zong hun awng na ngah sungin bang khawng na sem a? Tua na cih taka bel hi tengah kei bang hi leh day off om vet lo maw. Nasep pen full time mahmah in. Inn nupi cianga inn tung leng i an huan teng, i inn i lo i hahna teng tawh, i tate tawh i kisai suk sai tohna teng tawh hun ong hithiat a, om hithiat cih bang om mel kei mai e. Tua dan an huan kawm cih dan neng ciang bel la khawng ngai zel, ngai kawm thei ing. Tua ciang hi online khawngah, bang e a, Pasian thugenna a kikhahte khawng tua khawng ngai mun mahmah ing maw. Tua ciang khat veivei teh i phone sung khawng pan Facebook kaisuk kaito khawng zong hih thei zel. Tua teng dan hi ei. Mai in, hi dana na khat peuhpeuh i hih teh i nungah hong domto ding maw, hong panpih ding khat kisam hi mawk in ah. In ya, na innkuanpihte in hih na album bawlna hangin ah, tha hong pia hia amau i muhzia, tun khatvei ni na suah ni, album zong hawmkhia cih dan khat in ah na za ung in ah. Amau hih na album hawmkhiatna tungtawn in maw, na innkuanpihte, na tate zong, na pasal ahi zong te tung pan ah feedback koi dan a hong pia cih tawm khat nong hawm sawn thei dia? Hawm sawn thei mah ning e. Hih album tawh kisai lian pen bel, hih cianga ka gualzawh theihna uh ci ni, hih cianga Phattak Cing Topa Sian Tawng single album cih hong om theih nadingin a masa in Pasian le ka pasal hang hi maw? Ka pasal, ka U Thang hang hi na. Kei i hanciam zawhna om vet lo, ama hong thapiakna vive tawh khat veivei teh lungkia zel, khat veivei teh i thanem zel. Ahi hang amah mah in hong hanciampih sakin, amah hong hanciamsakna tawh hih cianga tung hi ing ka pasal tungah, tua zong lungdam mahmah ing in ah. Tuate ka tate in pen hong thapia mahmah uh. Amau bangci dei hia, thapia cih teh la sa ding cih khawng, la sin ding, i late khawng sinsin kul ahih ciang tua dan khawng ciang hi leh hong telsiam uh in hun hong pia mahmah uh e. Tua ciang tua hui ap ni ka birthday ni bang bel, no, nunu birthday ni ciang la nong sa thei ding uh hiam ka cih leh, sa nuam mah ung. Ko zong dawng khat sa nung ci a, tua tawh la dawng khat tawh tha hong pia uh hi maw? Cih dan hi, innkuanpihte i hong thapiakna, hong kaihtohna, hong tawsawnna uh tawh hih cianga tung hi ing cih tua hong pulak ning e leh. Tun na tate nang i khekhap hong zui thei ding lasak lam ahi zong, tu laitak i kihona bel music lam, la lam ahi mah banah, hih music lam le la lamah nang i nu hong zui to thei ding maw? Tua dan khawng om hia? Tu laitakin bel la khawng uk velval in la sa nuam den cih danin bel om kei uh. Ahi hang nipi ni cih khawng ciang la sa un cin sawl in ah, tua ciang keimah man zong hun pia zo ding in ah la khawng sinpih zo in hi leng bel la sa nuam lel uh maw? Ahi hang sawl kei leng amau le amau in bel hi valval nai kei, kithei nai kei phot. A beisa ahi zong tu hih tha hong pia dingte tungah, amau tha hong piak theih nading maw? YouTube channel cih dan khawng subscribe theih ding khawng, na channel min nong gen thei dia? Gen mah ning ei leh. Ka YouTube channel pen Sian Tawng Official hi maw? Tun hia YouTube channel gen ahih teh ei lam panin ah, hi mipi lam panin ah, subscribe maw, subscribe tawh tha pia, a tawm pen 1000 le view hour 4000 a tawm pen kisam masa penpen ahih teh tua kihanthawn a ngei. Ina hih channel hong en mimal kim tungah maw, gen nop le vaikhak nop, hih video hong ente sawm ve maw, te tungah gen nop le vaikhak nop khawng na nei hia? Lungdam ing ei, tuni hiah Zomi Seli channel te hong interview na tawh kisai hong etsak ka Zomipih a kuamah tek tungah lungdam mahmah ing cih tua hong pulak masa ing. Tua khit ciang dena kong gen ahi ka YouTube channel Sian Tawng Official zong ka mipihte in ah tha hong piaksak un la, subscribe a mek nai loten khat vei ta lian na na mek kek leu cin. Nih vei, nih vei zong kisam kei, khat vei ta na na meksak leu cin, tua zong hehpih takin ang thum ngeungau ing. Tua khit teh ei mi Zomite omna mun tengah hih Phattak Cing Topa cih album pen hong zuak kawikawi, hong puak kawikawi ding ka hih man un ah hong tuntunna ah ka mipihte a kuamah peuh in itna tawh tha nong piak ciat nadingun zong tua zong hong thum ing. Tua hi in ah ka YouTube channel pen subscribe na meksak un la, mailam ciangin zong a hun zui in music video te maw, music video te hong khah toto ding hi ung cih zong tua zong hong pulak ing ei leh. Lungdam mahmah ei. Kithapiak theihna pen tua la thak ung tente a video te maw, a gen dan hi leh DVD tawh hawm lo ding ah amah i official channel panin ah ngap lo ding manin ah tua CD tha i piak khit banah a channel zong tha pia tek ni ci-in ah khat vei ngan thawn le ong zawn kik lai ing ei. In Manlah Kawngkhal panin ah hun nong piak lungdam mahmah ung maw. In ah mailam ah zong hih bek hi lo a la tampi album a i lian kei zongin ah la thak tampi ong bawl zo lai ding cih ong lam en le ong lunggulh ung ei maw. Topa nong hopih ta hen aw. Amen. Lungdam mahmah ei, kei zong hanciam mah ning ei, mailam ah hanciam toto ning ei. Kei zong lungdam mahmah ing ei le. Zong